Christian oli imelik mees, rääkis palju ja arusaamatult. Kunagi ei tea, kus oled homme, kus ülehomme. Kui me diviis asus teele läände oma viimasele rännakule, olime vaid umbes 8000 1000 meist hukkusid lahingus. 100 Tšehhi ülestõusnute ja kättemaksu himuliste nõukogulaste käe läbi. Paljud mu võitluskaaslased kadusid järjetult, kuid mõnel, kel vedas, läks siiski korda jõuda vabadusse. Ja mina püüdsin meeleheitlikult, et saaksin kuuluda nende hulka. Jätsin endale alles vaid püstoli, mõned pisiasjad ning külli foto. Pärast 2 aastat võtsin saksa vormi seljast. Selle maa vormi, mida ma pole teeninud. Meie rumalad ideaalid olid tallatud idarinde mudasse ja kõikjal viibiva surma vaatepilt oli teinud neid mõttetuks. Mul polnud õrna aimugi, kas näen välja nagu kohalik eraisik, aga kogu piirkonnas oli palju põgenikke, vange ja igasugu muid kujusid. Loodetavasti ma ei jää silma.
Hei, tuj, tady děláš? Tuj do prdele! Hej, hlavně v klidu. Pojď sem. Pojď sem, ti říkám. Ty mi nerozumíš? Tohle. Zmiz odsud. Jälle mul vedas. Nähtavasti hoiab Jumal mu kohal oma kaitsvat kätt. Võib-olla oli temalgi tapmisest isu täis. Teel sattusin väikestele kurbade aegade mälestusmärkidele, mille tšehhid olid ehitanud piirile Saksamaaga. See oli kindlustuste liin, mille nad olid ehitanud enne sõja algust Hitleri Saksamaa vastu. Mure agressiivse naabri pärast. Üks väheseid asju, mis oli eestlastel ja tšehhidel tol ajal ühine. Tšehhid ehitasid need punkrid täiesti asjatult. Nurka aetud ja abita Tšehhoslovakkia lõpuks ei võidelnudki.
Riik langes, tšehhid kaotasid piirialad, kus elas tugev saksa vähemus. Pärastpoole vallutati ka selle riigi ülejäänud osa. Omal ajal sakslaste külvatud vihkamise vilju pidi nüüd 1945. aasta mais lõikama ka Saksa mundris olevad eestlased. See meenutab mulle kohutavalt üksi jäetud eestlaste saatust rasketel aastatel 1939 ja 1940. Saatust, mis tõi mulle vihkamise kõige vastu, mis venelik. Saatust, mis viis mind hoopiski Saksa mundrisse, rindele, siia, kodust kaugele ja naasmisvõimaluseta. Saksamaa oli kummituste maa. Üleüldist hirmu nõukogulaste ees oli tunda juba õhustki. Tarvitasin kõik oma toidu ära, kuid mul õnnestus välja kaevata ning ära süüa paar kartulit, mis tegi mind aga haigeks. Seega proovisin siis kõrvalises kohas kerjata. Armas abielupaar andis mulle kaasa palju toitu, millega ilmselt päästiski mu elu. Mitu päeva polnud mul õrna aimugi, kus ma olen ja ma ei saanud enam edasi liikuda. Mängisin mõttega, et annan end üles esimesele ettejuhtuvale vankale. Kuni nägin neid ka päriselt. Nad kaevasid jõe kaldale kaevikut. Nähtu jahmatas mind. Miks nad peaksid keset Saksamaad kaevikuid kaevama? Siis jõudis mulle kohale. Teisele kaldale jõuab keegi, kelle vastu nad tahavad end kaitsta. Kas lääneliitlased sõdivad Venemaa vastu? Selleks on liiga vaikne. Sõin oma viimase toidu ära ja puhkasin. Meenus isa, kes alati ütles, et ära kunagi uju täiskõhuga.
See koht paistis täiesti maha jäetuna. Aga mees istus seal, mõttis mind pilguga ja jätkas oma asjatoimetusi. Ta ei kartnud mind. Ma ei saanud aru, kuid jätkasin lahti riietumist. Come on, pal. Come on. Esimene pilguheit vabadusse ehmatas mind. Ma ei teadnud, kas mulle tundub või olen hulluks läinud. Aga see oli minu päästja. Mustanahaline mees. Ta ulatas mulle tumedat vett ja ma olin kindel, et see on mürk. Olin surmväsinud, nii et ma isegi ei protestinud. Koolat maitsesin tol päeval esimest korda. See oli imeliku maitsega ja nii uskamatult magus, et ajasi pea ringi käima.
Ülekuulamisel ma ei salanud, et olen eestlane. Neile oli kõik selge. Mind rahustas alles teade, et meid ei anta venelastele välja. Aasta aega olin vaid number sõjavangi ja seejärel interneerimislaagris. Üritasin leida Punase Risti kaudu Küllilt või kedagi oma suguvõsast, kes olid pääsenud põgenema. 1946. aastal kutsuti mind vast loodud Eesti kaardiväe kompaniisse number 4421, mis pidi Nürnbergi kohtuprotsessi ajal seal sõjakurjategijaid valvama. Keeldusin, sest olin juba saanud teate, et Külli ja ta pere on sõitnud Austraaliasse. Fuck, man. Good luck. Well, life has nearly killed me and my mind has put me on the edge. Life has nearly killed me and my mind has put me on the edge. Though I can Põlumehe roll mulle ei sobinud. Austraalia on hoopis teistsugune maa kui meie väike kodumaa Läänemere ääres. Olin keset neid kuivi tasandike õnnetu, aga mu kallis Külli kohanes kiiresti ja õpetas mulle uut keelt. Ta toetas mind alati, kuid ei suutnud iial mõista, mis minu sees oli murdunud. Miks vanad kummitused mind üles äratasid? Nende silmad, kelled olin tapnud. Ja miks mind jälle tõmbas? Tagasi mundrisse, lahingusse. Teisel katsel võeti mind Austraalia sõjaväkke. mountain so very high. Well, my cup is nearly empty. I got such a long, long way to go. My cup is nearly empty. I got such a long, long way to go. I got to lay down here and rest before I can take another. Ja nüüd olen otsaga siin. Olen 45-aastaselt selle sõja jaoks juba üsna vana. Aga see on minu töö. Midagi muud ma enam ei oska. Sellegi poolest loodan, et see on viimane võõrmunder, mida eestlane on kunagi kandnud.